Selamat sore pelanggan Polanogo Sosro Sabu Inten. Sekarang hari ini ngantar pesanan telur albumin. Nah, ini kepada Pak sampai lupa namanya. Pak Priyanto. Nah, ini beliaunya Pak Priyanto. Nah, ini telurnya pesanannya dan ini hasil labnya. Tolong dibaca Pak Pri. Oh iya. Ini Pak Pri. Ini di desa mana Pak? Kota? Iya kota. Desa Beran ini. Desa Beran. Desa Beran, Kabupaten Ngawi, Jawa Timur. Kecamatannya Kota. Ya. Dengan Pak Priyanto. Pak Priyanto. Awalnya menderita apa Pak Priyanto? Batuk. Batuk. Iya. Sering. Maksudnya batuknya itu sudah berapa lama? Sudah lama. Berapa minggu menderita batuk? Udah 3 bulan. 3 bulan? Ya. Batuk terus 3 bulan? Ya. Sudah minum obat batuk? Ya sudah, tapi aku nggak reda-reda. Nggak reda. Terus kita kemarin tawari telur ini dicoba berapa butir Pak? 8 setengah 8 butir setengah kilo. Iya, setengah kilo udah bisa kasiatnya udah terasa. Sudah terasa. Itu direbus atau digoreng? Direbus itu. Direbus setengah matang. Setengah matang. Direbus setengah matang, terus dikonsumsi sebelum makan. Sehari berapa kali? Sehari 2 kali. Sebelum sarapan atau sebelum makan siang? Ya sebelum sarapan. Terus sore sebelum makan sore gitu. Sebelum makan sore. Terus berapa hari itu? 8 berarti 4 hari. 4 hari. 4 hari sudah reda. Udah reda, itu udah tinggal sedikit lah. Tinggal sedikit, alhamdulillah. Terus ini pesen lagi ya Pak? Iya. Alhamdulillah. Jadi nanti kalau ada yang teman-teman kurang yakin atau mungkin masih dikirain telur ini kok telur horen apa bener-bener ada khasiatnya enggak kan gitu kan, misalkan ya, orang kan namanya juga ingin membuktikan, bisa datang ke menghubungi Mas Pri bisa ya? Bisa. Ini di sini jalan apa ini? Ini Gang Dahlia 1. Gang Dahlia 1, Jalan Ahmad Yani. Jalan Ahmad Yani Ngawi ya. Ngawi. Jika ada teman-teman yang ingin cross check, bisa. Langsung menanyakan ke Pak Pri. Bisa, boleh. Pekerjaannya apa Pak Pri seharinya? Saya swasta. Jadi bisa betul-betul bisa dipertanggungjawabkan gitu loh Pak. Bisa, testimoni ini. Saya membuktikan sendiri gitu. Membuktikan sendiri. Ya, Pak Pri. Terima kasih atas testimoninya. Semoga batuknya 100%. Amin. Ini sudah berapa persen kira-kira sembuhnya? Udah 80%, tinggal sedikit aja. Sudah 80%. Untuk kedua ini, istilahnya kiriman kedua ini, paketan kedua ini yang setengah kilo lagi, ya insya Allah tuntas lah. Tuntas, ya. Terima kasih Pak Pri atas kerjasamanya. Terima kasih Pak.